Nous avons survécu à la grande catastrophe, annoncée pour décembre par les devins mayas. Ceux qui avaient raison étaient des philosophes, en quête de la vie bonne, méprisant les fadas. Pourquoi faut-il souvent écouter des fadaises, des mots lancés en l'air, en bulles multicolores, accepter s'ils sont drôles, gauloiserie française, ou s'ils portent l'esprit de joyeux mirliflores. Quand on chausse sur son nez de grandes lunettes noires, le ciel s'obscurcit, tout devient négatif. La réalité sombre n'est pas toujours à croire. Elle présente cependant son air persuasif. Seules les âmes intrépides bousculent les limites, mais la violence jamais ne doit être employée. Surtout au nom de Dieu, prétexte d'hypocrite. La haine qui se cultive est un poison damné. Dans les fonds d'oubliettes, les fauteurs de tristesse, les habilleurs de noir, de vérité dernière, qui prédisent les malheurs et toutes les faiblesses pour nous faire tomber dans de grandes pétaudières. Je préfère retrouver mes lunettes de lumière pour chercher le réel du côté positif. Le bonheur et la joie sont de belles manières pour une bonne vie dans un monde créatif. Aussi, pour l'an nouveau, voici mes meilleurs vœux. Afin de satisfaire pour le mieux vos désirs, voici quelques conseils pour rendre vos jours heureux et sans être coupable, augmenter vos plaisirs. Ayez une bonne santé, c'est une clause essentielle. Quand on l'a, ne pas craindre de la perdre sitôt, mais entraînez vos corps d'une force nouvelle. Il faut vivre au présent, bien dans vos godillots. Que votre liberté s'épanouisse harmonieuse. Elle doit toujours croître comme grandit l'esprit. Mais les lois tous les jours deviennent plus nombreuses, que comme peau de chagrin elle se rétrécit. Que l'amour soit présent et sous toutes ses formes, en Dieu, en chair, les autres, amis, prochains, lointains, petits, grands, mal foutus, bancal et hors des normes. Il faut aimer le beau sans mépris du vilain. Car la vie sans amour devient une mécanique. On ne reçoit vraiment que si l'on s'est donné. La physique ne peut tout, même si elle est quantique. La raison n'empêche pas le cœur de saigner. Que l'esprit soit en vous comme dans l'univers. Il faut le découvrir avec persévérance. Il se cache souvent en vocables divers, et sa flamme grandit avec la connaissance. Car la vie sans esprit est une coquille vide. Que vous l'appeliez Dieu, âme, conscience ou raison, cela importe peu. Il faut être lucide, chemin d'éternité. L'esprit veut notre don. Si déjà en un an vous gardez votre forme, si l'amour et l'esprit, le courage vont fleurir et que la liberté dans la paix vous transforme, alors vous songerez à vos petits plaisirs qui pourront être grands avec modération. Il faut toujours songer à garder l'équilibre pour ne pas payer cher une grande passion qui trop enchaînerait votre belle vie libre. Si vous n'arrivez pas à combler ces souhaits, il faudra quelquefois ménager une trêve dans votre emploi du temps, à l'heure qu'il vous plaît, pour une méditation ou un instant de rêve. Bonne année 2013 à tous.